Aku tinggi banget. Buat air sih. Sorry. Tak ketok. Terus gak usah kasaran, lihat sini ketok kok. Ini kalau pakai nano loh, sapi ya. Kena. Yo, Kak Popo, pegang aja lo Kak Popo. Langsung nelayan. Pegang dong. Hei. Apa bis? Baurin. Lapar. Sakno. Iku lho nak banyak iku lho. Aja sing iku kotor. Bunda. Awas aja mundur-mundur.
Ayo. Terus. Oh, masih sih.